je kephek manwi eba khe ba drugs nai tongnai rokno. Norok je manwi no nawi tongo, abo chini dophani bagwi belai khe tamni chaya, abo norok sai mano, norok sai mantotwi phano nai tongkha hwnkhe abo norokni bagwi no hamya wngnai kha khaio. Hwnkhe je oro si tongo omo hai drugs eba khe kephek manwi o kubulwi tongo hwnwi si tongnai rokno ang koinai. Norokni kaham bai, kaham kok bai, kaham naharmung bai borokno kaham lamao phirogwi tubunani, naislemung bai ya, hamjakmung bai borokno lama kahamo phirok tubunani bagwi ang koinai. Tei je omo hai kulugwi tongnai rokno koinai. Norokni langmano norok sak sakni bagwi simi ni ta uansuk di. Norokni langma, norokni ma-pha, norokni hoda, norokni dopha, jotoni bagwi hwnkhe kha khaio norok omo hai lamani kiphilwi phaiano. Chwng norokno naisingwi tongo, norokno kiphilwi phainani bagwi naising tongo. Tai jotono no haino hai kaham kwrwng tong di, jotono kwthalai tong di, walai suklai kwrwi khe pandano naithok khe pairwlai jadi. Jotono khulumkha, jotono hor kaham. Tai haino hai ang chini oro achugwi tongnai Naurai okra songno khulumung yapharo, tei hambai yapharo. Jotono hor kaham, jotono khulumkha.